Pas de soleil, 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 pas de soleil. Jadi ini bale ni. Oh, kios ni nggih. Iya, kios. Terus piaq anak leq dalem kene nyapu. Darah-darah puselan. Jarine wah rebaq, wah ini. Terjadi rebaq mauq nelepon langan ni, bujun bale ni, soal rebaq ni. Pun di jelo Senen ini ndi? Gede ya? Anu ni kantor desa. Terus janjine ite pade seket. Laguq lalo rubin bait aning Tanjung dengan mauq araq lime, araq 10 juta dalem rekening masih pade lalo bait. Kance tembok sekediq-kediq, gampang. Ie jari jaga anu ni, jaga anu. Bapak anu selo dang nelpon, bareng minta kibat genteng inu terik. Aoq, ndih. Araq ceritene si Betian no kance araq korban. Oh iya, baruq enem merariq, taun rubin enem merariq. Mulane Betian. Nah, ketik ngatong beranak kan bale mamaq ni. Bapakne lekan dengan Bima. Dengan Bima, Bang. Ye kete laguq warga tene. Iya, warga tene. Jok Mataram dia. Hai. Nih, leq Belanting. Sambelia, Bang. Sambelia leq enem merariq. Mate langsung tendet. Langsung loas anak. Ye ketik uleq ngatong si semama, gini ketik nganak. Terus bilin si semama uleq desane leq Belanting. Araq baturne begawe deket balene, jarine kedang seninan leq sini leq inaq amaqne lah. Terus ne dateng gempa terus maraq jemaq lemaq. Tiana terus langsung loas anak. Mula-mula ndeqne loas anakne kan muncik ya tiane waktu ne mandi. Kepes endi sih? Kaget dia ini. Ya, ndak nah. Ya Allah. Otak ni. Iya, muang. Setiap hari kudengar kumandang azan.